الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنختدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم إبرة لأولي الألباب صدق الله العظيم Kau muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Pertama sekali, tidak ada kata yang pantas kita ucapkan selain kalimat "puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala" yang selalu melimpahkan rahmat, karunia, dan nikmatnya kepada kita. Kemudian selawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa ajaran-ajaran Islam yang kalau kita amalkan kita pegang teguh dijamin kebahagiaan dan keselamatan hidup kita dunia dan akhirat kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah salah satu pelajaran terpenting yang diajarkan oleh Islam adalah belajar dari sejarah oleh karenanya, sebagian besar isi Al-Quran itu adalah sejarah. Setidaknya, seperempat isi Al-Quran itu sejarah. Yang dalam nomenklatur Islam itu disebut dengan kisah, tareh syirah, tareh Islam syirah nabawiyah, sejarah-sejarah kisah-kisah dan cerita-cerita tersebut bukan sekedar ditampilkan begitu saja tetapi ada makna terdalam di balik sejarah-sejarah itu. Sejarah penting dalam Islam karena berfungsi sebagai sumber pelajaran dan teladan. Pengingat ketentuan Allah Pembentuk identitas serta landasan untuk membangun masa depan yang lebih baik, dengan memahami sejarah, seorang Muslim dapat mengambil hikmah dari keberhasilan dan kegagalan. Setidaknya, para ulama merumuskan ada empat hikmah mempelajari sejarah. Yang pertama adalah menguatkan dan memperkokoh keimanan. Umpamanya, di dalam surat Al-Kahfi itu sejarahnya ada Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi itu menceritakan tujuh orang pemuda di dalam mempertahankan akidahnya diserang oleh seorang raja yang bernama Dikianus. Kalau mereka tidak mau bertuhan kepada Dikianus, kepada berhala, mereka dihukum mati. Tapi para pemuda ini tetap, kami tidak takut dengan kematian. Kematian bukan sesuatu yang menakutkan. Tapi mereka menyelamatkan diri dan tertidur di sebuah gua selama 309 tahun. Itu ada sejarahnya dalam Al-Quran. Kenapa kita tidak baca? Kalau kita sudah baca, kita pahami. Akan memperkuat dan memperkokoh keimanan kita. Ada lagi dalam surah Al-Anbiya umpamanya. Sejarah Nabi Ayub. Nabi Ayub ini orang paling terkenal di zamannya. Orang paling kaya, paling hebat, paling disegani. Kehidupannya luar biasa, dipuji oleh semua orang. Tapi iblis tidak suka itu. Kenapa? Sudah kaya, sudah sukses, soleh lagi. Akhirnya iblis minta kepada Allah, Ya Allah berilah aku kekuatan akan menggoda Ayub dengan caraku sendiri. Hanya Allah izinkan anak-anak Nabi Ayub mati terbunuh, semua harta kekayaannya musnah, dan dia diberi penyakit yang luar biasa. Kalau tadi orang muji-muji dekat-dekat, sekarang malah menjauh, bahkan bukan saja menjauh, tapi diusir malahan Nabi Ayub ini. Berpuluh-puluh tahun sakitnya, sampai-sampai istrinya ngomong, "Apa kata istrinya?" yang mendampingi Nabi Ayub Wahai suamiku Ayub, engkau ini kan Nabiullah Rasulullah, berdoalah kepada Allah pasti Allah kabulkan doamu. Lalu istri Ayub bertanya kepada istrinya, sudah berapa lama saya sakit? Kata istrinya, sudah 20 tahun. Itu Nabi Ayub tanya lagi, Sudah berapa lama kita menikmati kehidupan ini dengan segala kenikmatannya? Kata istrinya sudah 60 tahun. Oh, saya malu. Saya malu minta kepada Tuhan katanya. Nah, kapan Nabi Ayub berdoa kepada Allah minta disembuhkan? Ketika badannya sudah habis dimakan ulat yang tersisa hanya ada dua lidah dan hatinya. Satu ulat mengarah ke lidah, satu ulat mengarah ke hati. Nabi Ayub mulai khawatir, kalau lidahku dimakan oleh ulat, bagaimana aku akan menyebut nama Allah? Kalau hatiku dimakan oleh ulat, bagaimana aku akan mengingat Allah? Barulah Nabi Ayub berdoa. Apa doa Nabi Ayub? Rabbi, inni masanid durru wa anta haramur rahimin. Ya Tuhanku, Sesungguhnya aku sudah ditimpa oleh penyakit, oleh kesusahan. Dan engkau adalah Tuhan yang maha pengasih, lagi maha penyayang. Begitu saja Allah jawab doa Nabi Ayub. Apa kata Allah dalam surah Al-Anbiya? Fastajabna pakasabna mabi. Kami dengarkan doanya, kami kabulkan doanya. Kami kembalikan seluruh kesehatannya, kami kembalikan kekayaannya, kami kembalikan anak-anaknya, kami kembalikan kehidupannya dengan kehidupan yang lebih baik. Nah, kalau kita baca sejarah ini, kita iman, kita kuat, kita semakin dekat kepada Allah. Ini yang pertama, jadi kita baca Al-Quran, kita pahami sejarah-sejarah yang ada dalam Al-Quran. Yang kedua adalah... Sejarah itu menimbulkan kesadaran. Kalau dia yang membahayakan, kita takut dia terulang kembali. Banyak sekali itu di dalam Al-Qur'an. Kisah umat Nabi Hud itu kaum 'Ad. Mereka dimusnahkan oleh Allah. Allah. Semusnah-musnahnya tidak tersisa. Dengan badai yang amat kuat dan dingin. Apa kesalahan mereka? Sombong. Dan berbuat maksiat, ada lagi kaum Nabi Lut. Kisah Nabi Lut dengan kaumnya Sodom, kejahatannya kejahatan kaum Sodom. Kalau Sodom itu sekarang jadi nomenklatur, itu Sodom Sodomi, itu pelaku LGBT yang sangat dimusnahkan, yang sangat dibenci oleh ya Allah. Walaupun tidak tegas tapi dengan sejarah ini kita bisa belajar Oh iya LGBT ini di bumi hanguskan dimusnahkan Allah Dengan apa Allah memusnahkan? Dengan hujan batu Tidak seorang pun yang tersisa Karena marahnya Allah Artinya apa itu? Artinya LGBT itu Allah tidak suka LGBT itu tidak suka Itu perbuatan maksiat Durhaka kepada Allah Allah musnahkan Nah, kemarin kita juga 1 Oktober memperingati Hari Kesaktian Pancasila. Apa yang terjadi? Ya sebelumnya ada G30 SPKI. Itu yang disebut dengan bahaya laten. Kalau kita orang yang belajar dari sejarah, Laka dekana pi kososim ibratul liulil albab sungguh-sungguh di dalam kisah mereka itu, di dalam cerita-cerita mereka itu, di dalam sejarah-sejarah -sejarah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempergunakan akalnya, mempergunakan otaknya, orang yang berpikir. Itu surat Yusuf ayat 111. Artinya apa? Tidak semua orang bisa belajar dari sejarah. Hanya orang-orang yang cerdas, orang-orang yang mempergunakan akalnya. Maka akan teruslah kita ceritakan kepada anak cucu kita. Ini terjadi nih, bahaya G30SPKI, bahaya pemberontakan PKI, tidak berperi kemanusiaan. Banyak orang dibunuh. Begitu. Sekarang nonton filmnya aja kan? Apa namanya? Banyak pertentangan ada yang membolehkan, ada yang tidak. Padahal itu kan bagian dari sejarah. Itu dokumenter, data primer ditulis sejarah-sejarah itu supaya apa? Tidak terulang lagi di masa depan, karena intinya sejarah itu akan berulang. Bagi siapa, kalau sejarahnya jelek, berulang bagi orang yang tidak belajar dari sejarah. Kemudian yang ketiga, hikmah sejarah itu adalah. Membentuk opini dan perspektif. Nah, orang-orang cerdas tahu ini, sehingga banyak orang yang mengklaim, banyak orang yang membentuk sejarah sendiri. Kenapa cara pandang perspektif opini itu dibentuk oleh sejarah? Ya, kalau Al-Quran kita jamin tidak akan berubah. Nah, Nuzel, nuzikro. Fa inna laulah fizun. Dijamin Allah, kami yang turunkan Al-Quran, kami yang jaga Al-Quran itu sampai kiamat pun, sampai akhir zaman pun, kita tidak boleh ragu dengan keotentikan Al-Quran. Dengan keaslian Al-Quran, tidak satu orang pun bisa memalsukan Al-Quran. Sejarahnya terjamin ori, tapi selain Al-Quran, kan sejarahnya berubah-ubah sesuai dengan... Kehendak di session maker nah, ini yang perlu kita waspadai. Mana sejarah yang benar? Oleh karena itu, Islam mengajarkan bagaimana kita memegang, memahami, mempelajari sejarah itu. Yang terakhir, sejarah itu membuat masa depan yang lebih baik. Barangkali terkenal dengan istilah 'experience is the best teacher'. Pengalaman itu adalah guru terbaik, kalau kita. di dalam sejarahnya melakukan ini akan terjadi hal ini kita akan berpikir ke depan harus lebih baik. Fa tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhiru wa nadini kulli wal karyal musyrikun wal karyal kafirun wal karyal munafiqun asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila amma ba'du fa ya ibadallahi ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna ila wa antum muslimun qala ta'ala fil qur'anil karim a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahir law anna ahlal qura aman wattaqaw la fatahna 'alaihim barakati minas sama'i wal ardh walakin kazzabu fa hazna bima kanu yaksibun jika penduduk satu negeri satu bangsa satu tempat betul-betul beriman dan bertakwa kepadaku kata Allah Niscaya aku bukakan kepada mereka itu pintu berkah dan langit dan bumi. Akan tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami dan kami azab mereka dengan apa yang mereka perbuat. Inna Allah wa malaikatuhu yusallu nabi. Ya ayuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallamu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majidah. Allah mafillana lil al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahyati lil amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qodil hajat rabbana zalamna anfusana wa lam tawfil lana wa tarhamna lanakunanna min khosirin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil al alamin Aquí mi sol.